Dhojokha Montimung arong ingdeng kethom Karbi ningkan kimi katalon karju. Howraghat constituency keparlo Dhojokha Montimung arong Hemphu Chingri Aklam along ingdeng kethom Karbi ningkan kimi karcho katalon asai dengpon. Adap apor sai pangchengponsi arong asar Beben Timung pen donri ingpupon. Bangso aphi ingdeng kethom Karbi ningkan kimi karcho committee ameiphu Subhas Timung along Jitmol Teron cherapdunsi ingdeng kethom Karbi ningkan kimi katalon alama ingthurpon. Bangso aphi kurusar Khoya Sing Timung pen Mon Timung arong isi aphan Hemphu avur mathapon. Bangso aphi vomot vokan ta mephun me-et pusi kurusar pen pachini. Bangso katalon pon along pen penang an aliralon chipiponsi Dhojokha Mon Timung arong arat atum pen arjan kihi hambi kepathu pen anparta ason ason kepathu kachepate pensi Howraghat Dhojokha Mon Timung arong isi sarpi sarpo aklimang phar klengdun klengsarpo atum chenglok ingdeng kethom Karbi ningkan kimi katalon pon along ning cheparong pon rinti pusi nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Dorsing Terang pen birta nangpali. Niphai isi Thangthang achiklo Bhomkuru arni Karbi ningkan kimi karcho along aphrangsi neli media korte aphan kardom pajirlo, kardom. Pini dak havar Howraghat constituency Dhojokha arlo Mon Timung arong pu arong nelitum ningkan kimi karcho along kechengsi ajai me kedeng ke donri kangpu. Hadak donri pudet pen aphi nelitum vangthulo dak ningkan kimi alama kapangjar. Lapen thu ningkan kimi alama pangjardet pen puthot nelitum ningkan esek choklem chodam chokhi chokhan mesenji aphan pu nelitum dak rahi dak chohangpon. Lapen thu nelitum labangso ningkan kimi karcho kedamtang ningkan 2024 aningkan pen nelitum pining an abangke ingdeng kethom anlo, ningkan 2026 arni an abangke. Lasi nelitum labangso aningkan kimi karchopon labangke nelitum komane abangphu alongsi chohang dam pensi nelitum labangso ningkan kimi karchopon lapu kali. Nelitum la arong isi, nelitum arong asar nangpinkhat pen alangli mekar adon along pen nelitum sika isi hini son rungponsi nelitum labangso ha ningkan 2024 pen pining an abangke nelitum lasonsi rungrekponsi nelitum labangso ningkan kimi karcho abangke pachunponbom. Lasi nelitum la pining chotji lapu kali, kevangji aningkan, ningkan 2027 sitame nelitum lapuson athak nelitum rong isi isi pu chirung cherek pensi lason thakthak nelitum ansose alir kemeponji aphan ako nelitum puthot ningkan kimi archoponji pusi nelitum kadokave ta tumi tumi ding kata nelitum chingvaiponbom. Lasi pining sitame nelitum lapusonlo, komane abangphu, komane aning me abangphu pulote nelitum hoitu chirung cherek pen asapbat ponchet lapusonsi iti. Lapen dak alir along chipipon ta nelitum lapusonlo. Mo pen dai than nelitum la inut Teron sangho alangli asap asup ison sonni kesonse kethek pen ajoksi nelitum kedamtang aningkan tame lason athak paklangponbom. Sonsi nelitum rong isi sitame pu alir along chipiponsi ning arong bhong chipipon. Lasi pining lethot lasonlo. Lasi pining abangke nelitum suneng pen ansose pining ma sapo alir along dopon chotlo pusi nelitum chimathaponlo. La nelitum dak kechohang vomut vokan abangke mepik, Hemphu abang ta parvi pame, lapen thu Mukrang abang ta me-o son thak parvi pame, tame Rasinja along abang ta mepik. Lake abang ser doan rup doan nangchepangno pame. Lasi nelitum kurusar ahin pen alamthe kelong ateng ke la vomut vokan mesen apot chevangji asengkan kithi kikhan tame tikup temang aveji pusi nelitum akurusar, sar Khoya Sing Timung pen rong asar Deben Timung alanglitum nelitum rat aphan ipachini. Lasi nelitum la-anlo alangli rat aso atum ta nelitum ining kethe, ining karong, kevangji asengkan kithi kikhan mepikji pu ekethan pen ining abang thu ke la-anlo karong. An sose pote ningkan kimi karcho tame ilitum alon alir pipon thu nang pusi nelitum kadokave atum chingvailo. Hongjai Angsong malomso dampo. Hongjai Angsong damdet pensi ilitum puthot la pini. Ilitum alama pangjarikpo, ilitum atirikam maiphu sar pangjarikbomlo. Hijit. Oh, lahenlo, ilitum alama pangjarik-etlo. La pangjardet ilitum kopi alun ma kachesik kachesik.